yn gwybod yn iawn hefyd pa mor gryf mae pobl ifanc yn teimlo am Ewrop ac am Gymru fel cenedl yn Ewrop. Dros y blynyddoedd dwi wedi bod yn Senedd Ewrop nawr, dwi wedi cynnig profiad gwaith i bobl ifanc yn swyddfa ac mae cannoedd o bobl ifanc o bob rhan o Gymru wedi dod draw jyst am wythnos neu am fis i brofi bywyd yn y Senedd. Ac maen nhw'n gyffrous am y syniad o Ewrop, maen nhw'n mwynhau yr holl awyrgylch, maen nhw'n mwynhau y ffaith bod nhw yn cynrychioli Cymru hefyd ym Mrwsel, ac felly dwi eisiau gweld y brwdfrydedd yna yn dod drosodd yn ein bleidlais ni yn y refferendwm yng Nghymru. Yn nhermau Cymru, ac mae adroddiad newydd ddod mas yn dangos hyn eto, dyn ni'n cael mwy yn ôl nag ni'n rhoi mewn. Ond dwi'n credu bod e'n llawer mwy na hynny. Dyw e ddim jyst am arian. Mae Ewrop wedi cadw'r heddwch i ni a dylen ni ddim fod yn rhoi llai o wers ar fyna. Mae'n rhywbeth byddwn ni byth yn gallu cyflawni heb yr Undeb Ewropeaidd ac dylen ni gofio hynny drwy'r amser. Ond hefyd, dyn ni wedi cael deddfwriaeth newydd, mae gyda ni amgylchedd gwell, mae gyda ni bwyd gwell, mae gyda ni amaeth gwell, ac ar holl bethau dyn ni wedi cyflawni trwy cydweithio gyda gwledydd eraill yn Ewrop, ond beth mae Cymru wedi rhoi mewn hefyd. A fel gwlad bach dwyieithog, dyn ni llawer iawn i gyfrannu at adeiladu Ewrop gwell. Dwi'n cytuno bod problemau, dwi wedi gweld nhw, dwi wedi bod yn gweithio i trio newid pethau yr holl amser dwi wedi bod yn y Senedd. Ac mae newid yn digwydd, achos mae Ewrop wrth ei natur yn newid yn gyson. A trwy gydweithio gyda'r gwledydd eraill yn Ewrop, gallen ni creu y math o Ewrop dyn ni eisiau gweld.